Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Ruto, aĩkĩĩthye kĩkosi kya maovisa ma volisi kĩla kĩ nthĩ ya Haiti nĩkyatũngwa vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ kũvikĩĩa yu maovisa elĩ kĩkosinĩ kĩu nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kumana na nthĩ ya Amerika kũvetanga ũtethyo wayo kĩkosinĩ kĩu, yu nthĩ ya Kenya nĩyo ĩendee kũũngamĩa ngalama ya kĩkosi kĩu ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩendee na kwambata. Aneena kyathĩnĩ kya kũnengane ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni Katheka Kaimua, vala eĩ na ngavana wa kaũndi ya Masakũ Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineena ĩvindanĩ yĩla evikĩte kyathĩnĩ kya kũnengane ngethi sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni, kĩsionĩ kya Katheka Kaimua, Ũkamba wa Masakũ, nĩwasya ta ũndũ ũtaendeea kwĩtĩkĩlĩka kwona maovisa ma volisi ala matũmĩtwe kũmaamany'a maũndũ ma mũuo nthĩ ya Haiti maendee na kwasya thayũ, na ĩngĩ o na ĩtina wa nthĩ ya Amerika kwĩtha ĩnavetangie ũtethyo woo kwĩ maovisa asu, na kĩtuminĩ kyu ndamũkũlya President William Ruto ose ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũtũnga kĩkosi kyu kya volisi vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ yu nĩvatonyeka aingĩ makaendeea kwasya thayũ. President Ruto, bring back our boys. In the absence of a UN resolution complete with funding capability na whatever, we want our boys back. Because this is becoming too much. We have had peacekeeping missions abroad. We have not had cases, reported cases of us losing men who have gone on a peacekeeping mission. Kama hii Haiti. Haiti is therefore not a country. Because, by the way, it's an African country. Those gangsters are posting things kusema mwambie William Ruto aje achukue his scouts. These are not policemen. We cannot be colonized by a far away African country. In fact, they call it small African country. Kenya is not that small. So we cannot afford to lose any more of our children in Haiti. Kwoou ĩvindanĩ yu nake, ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi, ala meatĩanĩe na mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kĩu, nĩmakũlya atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũmũtw'ĩka mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, maelesya kana ĩvinda nĩyo yĩĩ ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Twĩa right, right. Twĩa left, left. Vai mũndũ ũngĩ tĩsa ĩthukĩĩsya. Ti sycophants mũnene. Ĩsu ti sycophants. Ona ũmũnthĩ ũkatwĩa, ona katiba kakasenzw'a, ũkatwĩa nĩwasoma. Ta asyaĩ kau kasomwa ĩ Kalonzo, ona itũ nĩteka ata? Nĩtwasoma. Yes, na vekala vailyĩ ata? Vailyĩ ũu, nũndũ wĩ witũ, na tĩikauma vala wĩ kyaũ? Ũĩ. Kwoou, we must, kĩla mũndũ nĩwaĩle ũkwata mũndũ woo. Tukiangalia wote, wale viongozi wamebaki, yule kiongozi amebaki amesimama na akasimama na watu wa Kenya ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Kalonzo, ukituambia jump, tunakuuliza how high. Ukituambia left, tunaenda left. Ukisema right, tunaenda right. Na hiyo ndio itakuwa wimbo na watu wazoee hiyo. Tukue nini? Tukue kwa, yes, tukue Wiper, all of us, so that we have one strong political organization behind our party leader. I'm not saying this simply because he's a Kamba. No, far from it. We have the deputy to the third president of the Republic of Kenya here. And I know a lot happened under Mzee Kibaki. All these funds tunaona at the local level, pesa ya wanarika, pesa ya kina mama, I don't know whether it is still there under this regime, but I know during then it was there. Pesa ya stima, pesa ya barabara, pesa ya CDF ilianzia enzi zile. So, tukianza mambo ingine huku kwetu hapa, itakuwa ngumu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa Katheka Kaimua kaũntinĩ ya Masakũ.